Канмалли кунсенче пӗтӗм Раҫҫейӗпе йӑлана кӗнӗ нацисен кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк ӑмӑртӑва пин-пин ҫын хутшӑнчӗ. Пирӗн республикӑра 60 000 ҫын старта тухрӗ. Спорт уявӗ пирӗн республикӑра кашни ҫулах пысӑк хавхаланупа иртет. Чупма юратакансем ир-ирех кӳлемӗш хӗррине пуҫтарӑнчӗҫ. Наци кросне пӗр вӑхӑтрах спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫакӑ Чӑваш Ен спорт регионӗ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетет. Кам спортпа туслӑ пурӑнать, вӗсем яланах ҫирӗп, вӗсем яланах вӑйлӑ, вӗсем яланах пӗтӗм йывӑрлӑхсене хӑвӑртрах ҫӗнтереҫҫӗ тесе каласшӑн. Кунта килекенсенчен чылайӑшӗшӗн ҫак кун ҫемье уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Егоровсем наци кросне ҫемйипех килнӗ. Ҫур ҫулти Дашӑна та ашшӗ-амӑшӗ пӗчӗкренех спортпа туслаштарасшӑн. 80 ҫулхи Николай Тихонов та кунта кашни ҫулах килет. Кросс – спортӑн чи илемлӗ тӗсӗсенчен пӗри тет вӑл. Эп каждый ҫулах ҫӳреп унта. Кросс наци, лыжня. Каждый ҫул участвовать кунта. И хама питӗ лайӑх туять. Наци кросӗ Чӑваш Енре тивӗҫлӗ шайра иртрӗ. Ҫак спорт уявне Чӑваш Республикинче 60 пине яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.